Tsɛmɛi, kɛlɛ shɛ wɔkusumtsɛ kɛ eshiabii adɛŋ. Akɛ imagine kɛ amɛshia fɛɛ. Wɔshia jogbaŋŋ ayi. Efee akɛ, kɛ nyɛnina wɔ gbɛkɛ nɛɛ, akɛ wɔkane biɛ aahu. Eshɛ biɛ. Esa ni Nii Maŋkralo sɛɛ aye nii. Ena maŋ fioo. Ŋmɛnɛ, wɔje shishi. Kɛjɛ Hɔgbaa. Nyɛ wɔ biɛ. Ŋmɛnɛ, wɔwo Kpeshi nɔ. Ashi wɔ, ni wɔkɛ nitsumɔ baatsa nɔ. Ni wɔnu naa bɔ agbo. Nii Maŋkralo ye shi. Nakai wɔnyɛmimɛi shɛ biɛ. Kɛjɛ maŋ ba. Ani efee ni yɔɔ biɛ nɔ, tsɛmɛi. Tsɛmɛi, fɛɛ ni mɛi bɛ yɛ kɛ nɛ. Biɛ fɛɛ. Yoo, tsɛmɛi bɛ. Nii Maŋkralo. Kɛ imagine fɛɛ ni kɛ lɛ kura. Kusum efeemɔ akɛ bɛ wɔnyiɛ lɛ fɔŋ. Shi wɔnyɛmi nuu. Egbɛi ji Nana Kwame. Wɔfɔ emɔ yɛ Osu, wɔbaawo lɛ Oblahii Maŋtsɛ kɛ Osu Sɛitsɛ. Kɛ amɛnaanyo ji Nii Bɔte Flankwa, Maŋkralo sɔlemɔtalɔ. Kɛ Nuŋua mɛi fɛɛ ni wɔkɛfeɔ kusum yɛ Nuŋua kɛ Osu fɛɛ. Lɛɛlɛŋ ni akane biɛ, wɔkane. Wɔna akɛ ŋmɛnɛ biɛ shɛ. Ni wɔbɛ wɔba. Wɔnyiɛ wɔdaaŋ tsɔ kome kɛ nɔ ta ko. Ni no hewɔ wɔkɛha Maŋkralo. Jeee sɔlemɔtalɔ, Maŋkralo kɛ eshiabii fɛɛ ni amɛkɛ no aye yɛ lɛ ni, no hewɔ nɛ. Bɛ otsɛmɛi, enɛ lɛ hu eya nakai nɔŋŋ. Shi enɛ lɛ, Nii Flankwa, sɔlemɔtalɔ, enɛ yɛ jɛi. Bɛ bianɛ, ekɛ wɔ baabite kpee mli yɛ Osu. No hewɔ bɛ tamɔ bɔ ni yɔɔ, Nii Oblahii Maŋtsɛ Nana Kwame kɛ eshishibii lɛ, amɛkɛ amɛnyiɛ omɔ kotoku 10. Wɔnyiɛ wɔbiɛ adeka 15. Wɔnyiɛ wɔnu, nɔ ni yɔɔ too lɛ mli lɛ ni afee lɛ carton carton 20. Wɔnyiɛ wɔtoo ojwɛni ni ekroto edrɔ ni kɛ fɔ yellow, yellow lɛ, wɔ Oblahii Maŋtsɛ, efeɔ fɔ. Wɔfɔ nɔ ni akɛba lɛ, jeee ŋtsɛ fee kɛjɛ factory lɛ. Lɛ ŋtsɛ fee kɛjɛ factory lɛ. Eyɛ Kufuor talɔ yellow, yellow lɛ enyɔ. Kɛ nɔ too ojwɛni, kɛ ta ko ni tere lɛ. Enɛ lɛ, wɔkɛba tsi Flankwa sɛɛ. Ni nyɛkɛja nyɛsɛɛ, onu enɛ, kɛ nibii lɛ, eya Flankwa lɛ. Too lɛ la wɔnyɛ akɛja. Onu wɔ Maŋkralo, sɔlemɔtalɔ, asafoiatsɛmɛi, sɛitsɛ, wɔsɛɛ bii fɛɛ, wɔ osɔfoi ni yɔɔ wɔsɛɛ naa, ni amɛna amɛba amɛtsɔ, kɛ amɛŋɔ shiga, ni atsɔ fɛɛ. Ŋmɛnɛ fɛɛ wɔ duromɔ, nyɛba ni na wɔ. Nyɛmimɛi ji wɔ. Ŋmɛnɛ nyɛtsɔ sɔŋŋ, nyɛtsɔ. Ko bɛ ni amɛbakɛɛ ni. Shi amɛda nyɛ shi babaoo. Yehowa amɔ mɔ fɛɛ mɔ. Wɔtsɛ. Abu akɛ gbekɛ jio. Mɔ nɔ eshɔ. Ofainɛ, no wo eno fɛɛ. Yɛ shi ba mi. Ŋkɛ bo fɛɛ damɔ shi. Bɛ wɔ Oblahii Maŋtsɛ. Kaaŋɔ akɛ gbekɛ jio. Shi lumɔyeli lɛ, be ni afɔ bo bebi lɛ, afɔ bo bo kɛjɛ mɔ. Ni wɔkɛ be lɛ shɛ, efeɔ nɔ, ni wɔbadamɔ. Ni wɔbajɔɔmɔ wɔha bo. Obanine kome, ni eji, ni bo niji enyɔ. Amɛbasɔle amɛha bo yɛ biɛ. Bɔ ni afee osɔlemɔtamɔ kɛ olumɔyeli lɛ, ebafee jogbaŋŋ. Ebafee jogbaŋŋ. Ebafee jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ baagbele otsitsi. Wiemɔ kɛkɛ ba ni ehi obaabu. Nɔ ni ehi obaabu. Ni kɔkɔ lɛ. Hiɛmɛiji ni baawo bo hu. obaabo amɛ toi. Ejaakɛ amɛbaabi. Wɔda nyɛ fɛɛ shi akɛ Yehowa afee nyɛ dromɔ. Wɔ, kɛji atsɛ nyɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔyɛ biɛ. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ. Wɔbaatsɔɔ lɛ nibii enyɔ kɛ nyɛma. Ekolɛ nɔ ko krɛdɛɛ yoo. Eba je shia nɛɛ. Ewɔ. Nɔ ni sa wɔbaafee. Agoo, tsɛmɛi, Nyɔŋmɔ aba shi aha wɔ. Amen. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Ofili afee ekome. Yao. Tswa, omanye aba. Yao. Ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ Jufɔ, ni ŋmɛnɛ Jufɔ, ni ŋmɛnɛ Jufɔ. Kpɛjɛ Mawu. Wɔtsɛ bo, wɔtsɛ bo lolo. Akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kata wɔ, obɔfo, ni ji Okansho Wenu Ebi. Etsɛ nyanyɔmɛi kɛ sɔɔlɔi, kɛjɛ maŋsɛɛ fɛɛ ni aba wa lɛ. Eniyeli kɛ gbojee. Ele akɛ tsɔ akpakpa tso yɛ naa, tso naa ba yɔ eshia. Akɛ webii fa. Ni akɛ ododo yado. Ebaaya mɔ kome. Shi amɛbaaya mɛi pii. Akɛ wɔnyɛmimɛi ni jɛ Klɔte lɛ mli, amɛbabote Nuŋua mli. Akɛ bo Okansho Wenu mɔ ni yɛ. Ona fɛɛ ni amɛbawa. Amɛbatsi, amɛbakpɔ esɛɛ. Okansho, wɔbi jɔɔmɔ kɛ wala wɔha amɛ. Wɔbi oshobla wɔha amɛ. Alugumɛi, bɔnemɛi, sɛsɛ, amanyɔ, sɛsɛ, kɔtɔ foli mɛi. Antra yoo gbojo, kajo ne tɔ ju yabo. Bu e shika bu. Onukpa abutumba, ogbojo. Drafa nkwa. Wɔŋtsɛ nyɛ fɛɛ, oju ashɛ, oju ajo anɔ yi. Osu Klɔte kɛ mli bii fɛɛ wɔŋtsɛ nyɛ. Kɛ wɔle nyɛ ko wɔtsɛ ko. Wɔmiiba jɔɔmɔ yɛ nyɛdɛŋ. Wɔmiiba oshobla yɛ nyɛdɛŋ. Wɔmiiba kanyo yɛ nyɛdɛŋ. Kɛ wɔkpa nyɛ fai. Akɛ nyɛfee bɔfoi. Nyɛna shɛ wulu lɛ mli ni nyɛ. Nyɛbi kɛ nyɛ kasuwa. Ji Nana Kwame Globe. Ekɛɛ, akɛ nɔ ni yɔɔ fɔ, fɔ, fɔ eyɔɔ. Akɛ oblahii maŋtsɛ, ato lɛ yɛ Osu. Be ni afee ni akɛ wa maŋ, Ga-Dangme, kɛ Ghana maŋ, kɛ je ko ni kpa wɛ fɛɛ ni yaa. Lɛlɛ kɛ wɔtsɛ, ni ji Osu Sɛitsɛ, kɛ Osu Kusumtsɛ, kɛ nitsumɔ bii, kɛ Nii Ma. Amɛ fɛɛ, amɛba, amɛbakɔ esɛɛ. Okansho jɔɔmɔ amɛ yi. Onyiɛ amɛhiɛ. Onyiɛ amɛsɛɛ. Onyiɛ amɛkoo nɔ. Efee ni amɛtsɔ ajɛ afɔfɔlɔ. Okane amɛta jɛmɛ gbi kɔkɔɔkɔ. Kane amɛkotoku mli gbi. Dani amɛkotoku amɛfɔ. Amɛdɛŋ afɔ. Nɔ ni afee amɛ kɛ naagba yɛ amɛnɔ. Naa, Okansho, jɛmɔ tsɛ fɔ yi. Tswa fɛɛ kɛ asɛɛ. Wɔbi wala yi. Wɔbi oshobla. Wɔbi okanyo. Wɔbi opɛnya. Wɔkɛ naa, kɛ amɛje bu amɛyɛ. Amɛyɛ nɔ, nɔ, amɛkɔ dani ajɔ amɛ. Kpaanyɔ ni na amɛ yi. Amɛfee moomo. Akɛ wɔkpa fai mɔ fɛɛ mɔ ni aya amɛjɔɔmɔ fɔŋ. Akɛ mina, oblahii bi, aloo onukpa ni nyiɛ sɛɛ. Akɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ abatsi bo Okansho. Oyɛlɛyeli, ni ayaba mawo esɔlɛ. Agbɛnɛ amɛnyiɛ Nii Bɔte Kofi Frankwa. Akɛ lɛ ji mɔ ni kɛ amɛ shi naa. Ewɔ mɛni hewɔ amɛshɔ damɔ amɛ. Nakai mɔ, kɛ ekɔ tso ni, loo tɛ, nakai mɔ kɛ efɔ ya ni na lɛ yi. Shi bo obi jɔɔmɔ. Kɛ wala, kɛ oshobla, kɛ okanyo. Wala afee amɛnɔ ee. Biɛ wala ee. Paa wala. Amɛweku mli fɛɛ ni amɛyɔɔ mli ajɔ fɛɛ blublu. Nyɛmaŋ sɛɛ jio. Nyɛmaŋ sɛɛ jio. Ni amɛ fɛɛ ni kɛ amɛ anyiɛ, jɔɔmɔ afee maŋ nɔ. Bɔ ni yaa na amɛhe sɔɔmɔ, ajɔ nakai mɔ. Bɔ ni yaa nyɛ lɛ, aloo anyɛ amɛ fɛɛ, nakai mɔ atsake jwɛŋmɔ. Akɛ dodo yaa do. Mɛi pii akɛya. Wɔkɛ mɔ ko etsɛ. Sɔlemɔ kɛ faikpamɔ kɛha. Bɔ ni afee ni owɛ kɛ tsɔ fɛɛ, atsake mɔ jwɛŋmɔ. Koni bɔ ni afee ni ebafata maŋ lɛ. Koni kɛ aya, aya lɛ omanye. Aba hu aba lɛ omanye. Oshobla kɛ okanyo. Opɛnya fɛɛ amɛnɔ. Wala ee wala. Ni nibii ni akɛba nɛɛ fɛɛ, efɛɛ ni atsɔmɔ. Ni ana, ni akɛba. Kɛ amɛkwɛ ekome lɛ, ni amɛya ni efee ohato abɔ. Efee ohato abɔ. Wala ee wala. Shika ee shika. Kɛ ni efɔŋ fɛɛ efɔŋ ni yaa ni amɛ, atswa akɛ asɛɛ. Kɛ ni amɛba ni amɛkɛtsɔ ni eba. Ni amɛya amɛkɛtsɔ ni aya. Mɛi ni nyɛmɛi ni ja nɔ hu, ajɔɔ amɛ. Wala ee wala. Egbɛnɛ kɛ, Nana. Enitsumɔ ni etsumɔ. Ajɔɔ nitsumɔ nɔ. Ajɔɔ nitsumɔ nɔ. Ekakpe sɛɛ. Ekakpe sɛɛ. He fɛɛ he ni atsɔ, ana lɛ onukpa. He fɛɛ he ni ana, ana lɛ onukpa. He fɛɛ he ni atsɔ, ana lɛ onukpa. Kɛ eya, ekanyiɛ hiɛ ee. Ekanyiɛ sɛɛ. Shi enyiɛ tɛŋŋ? Bɔ ni afee ni anyiɛ koo nɔ. Kɛ sɛɛ. Kɛ hiɛ. Ni kɛ atswa akpɛ nɔ bɛ mli. Atswa hɛ nɔ bɛ mli. Agbɛnɛ susɛtsɛ kɛ kusumtsɛ. Agbɛnɛ kɛ amɛnyɛmi nuu. Mɔ ni jɛ nu lɛ hiɛ. Kɛ fo nɛ kɛ Mark. Lɛ hu ajɔɔ lɛ ee. Bɔ ni afee lɛ hu enɛ eko. Ni enyɛ ekɛba wɔ Osu. Koni kɛ ena ni ekɛba wɔ Osu sɛitsɛ. Kɛ Osu kusumtsɛ. Kɛ Nana be hiɛ. Koni amɛ amɛna eko. Ni okã shaŋ. Amɛtsi amɛbɛŋkɛ bo. Ni ekwɛ asɔ ee. Ana kɛ yɛ saa naa nɔ ee. Wala ee wala. Shika ee shika. Wala ee. Shika ee. Efɔ asɛɛ ee. Taa, nyɛba. Ataa shi wɔbata ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ. Kɛ bo, okɛɛ akɛ abata shi nɛkɛ ŋmɛnɛ. Eji shidaa. Okɛɛ wɔbɔ shidaa kɛ wɔ. Agbɛnɛ. Oba wa foi. Ni jɛ klɔte lɛ mli. Amɛba. Jɔɔmɔ amɛ. Jɔɔmɔ amɛ. Jɔɔmɔ amɛ. Kɛ amɛtsu lɛ amɛna. Kɛ amɛtsu lɛ amɛna. Kɛ amɛtsu lɛ amɛna. Ofɔ mi ni amɛmɔ. Etso shika. Kɛ amɛtɛ. Amɛtɛ nɔ. Odro. Etso shika tsu. Odro, odro, odro. Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo. Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo, Mawu oo. Olɛŋɛ ee, olɛŋɛ ee, olɛŋɛ bi, olɛŋɛ tɛji agbɛ anyanka. Sɔɔni. Makɔ nɛnɛ nɛnɛ makɔ yi Mawu. Makɔ nɛnɛ nɛnɛ makɔ yi Mawu. Ola te yi Mawu. Okono yi Mawu. Agbɔ buɔ nɔ ee. Okɛɛ naakpa bo gbɛ yɛ. Jɛmɛ ana bo. Okɛɛ mɔ ni je mani yɛ. Ekɛ mani yɛ ko ya kpe. Lɛɛlɛŋ, ekomefeemɔ. Dobi hewalɛ yɔɔ. Kpa fai. Ni wɔnyɛmimɛi yɛ klɔte lɛ mli ni amɛba. Aŋɔ jɔɔmɔ aha amɛ. Aŋɔ jɔɔmɔ aha amɛ. Kpa fai. Yɛ ni kɛ bu amɔ ee. Nuumo kaatsɔ wɛ nɔ wɛ bla ti mi yɛ. Ko di aku. Akɔ sɛ bi da mama ko aka mɛ ni. Ataa, okita nɔ nɛɛ ee. Obi kɔ hɔi. Ni yɔɔ klɔte mu yɛ. Amɛba, amɛka, amɛnu akɛ obaaye nii. Amɛba, amɛwa. Ni afee kolo ni yeli efee fɛfɛo. Ataa jɔɔmɔ amɛ. Okaija jɔɔmɔ amɛ. Okaija jɔɔmɔ amɛ. Mikɛɛ bo akɛ, amɛnuɔ he ko lɛ, shi amɛnako bo pɔtɛɛ daa. Ni amɛtsi amɛbɛŋkɛ bo. Biɛ ni amɛjɛ ni amɛha nɛɛ. Okaha henyɛlɔ ko yafɔ amɛgbɛi. Ni henyɛlɔ fɛɛ henyɛlɔ ni baafee nii akɛ afɔ amɛgbɛi yɛ. Ataa. Bo yɔɔ jɛi. Bo yɔɔ jɛi. Bo yɔɔ jɛi. Ja bo kɛ okɛ bo kɛ okɛ nɔ ni ebi. onyɛ baaye kɔkɔɔkɔ. Osu Klɔte kɛ ewebii fɛɛ, miitsɛ nyɛ. Maye dani ko, ni jɔɔmɔ kɛ wala afee. Nyɛkaŋkpa kɛ nyɛbii lɛ ni eba biɛ. Ni efee amɛ nɔ. Lɛɛlɛŋ, ona wɔle akɛ wɔnyɛmimɛi yɛ Krowɔ, ni wɔna mia. Wɔtee wɔyasra amɛ. Amɛle wɔhiɛmɛi. Amɛwo wɔ mli. Mafai. Bɛ hiɛlɔi ni yɔɔ mli lɛ, amɔ amɛ mli. Amɔ amɛ mli. Amɔ amɛ mli. Agbɛnɛ mɛi ni ji, mɛi ni nyiɛ amɛsɛɛ kɛba fɛɛ, amɛamɔ amɛ mli. Mɔ fɛɛ mɔ ni etsuɔ, awo mli aha lɛ. Amɛbu je. Ni kɛ amɛje bu lɛ, nu kpakpa aba mli. Ni amɛna eko ni amɛnu. Wala pɛ afee amɛnɔ. Kɛ amɛna tu enyɔ jɛŋ ni. Kɛ amɛna fita efee agblamɔ. Jɔɔmɔ ee. Jɔɔmɔ ee. Akɛ nɔyaa maŋtsɛ kɛ oblahii amaŋtsɛ kɛ jaasetsɛ. Sɛitsɛ. Sɛitsɛ. Kɛ kusumtsɛ. Kɛ kusumtsɛ. Kɛ wɔ blɔfonyo ni nyiɛ amɛsɛɛ. Ejaakɛ akɛɛ, kɛ ole odɛŋ fɔmɔ, no kɛ onukpa yɔɔ nii. No akɛ wɔnyɛmimɛi amɛle amɛdɛŋ fɔmɔ, no amɛkɛ onukpa yɔɔ nii. Jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Wala afee amɛnɔ. Jɔɔmɔ afee amɛnɔ. Wala afee amɛnɔ. Amɛtswa ahunu ee. Amɛtswa ahunu. Amɛtswa ahunu. Amɛtswa ahunu. Ejaakɛ lɛɛlɛŋ, Osu lɛ, Klɔte lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ebaamɔ, ebaamɔ bo nɛkɛ ni akɛ Osu Klɔte mɔ bo lɛ, kɛ akɛ bo ba maŋ nɛɛ mli, bo omale, bɛ ji Osu Klɔte mɔ bo. Jɔɔmɔ kɛ wala pɛ wɔtaoɔ. Ni amɛye obɔ, ni amɛbɔ obɔ, ni amɛta ko, ni amɛba ko ebu dɔ. Kɛ amɛna tu efee enyɔ, kɛ amɛna futu efee agblamɔ ayi. Try, no, manyɛ aba. Ayekoo, ayekoo, ayekoo. Asafo bii lɛ, kɛ wɔ Labia, kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi adiagɛ. Koni amɛji akɛ amɛnyɛ tɔtɔ kɔ shi atsi nɔ, tɔ ko be. Ni amɛtee tso ko etswa amɛ, amɛba tso ko etswa amɛ. Ishi ajɔ ni mla ko. Ose, oye!